Hello friends, welcome back to my channel. Movie explain kin bol ji ho hi phone recorder kimang hi jeh in angai ji hah ding katahsan in, hijongle ngailutna jal a eina ngaipeh ho nabonchauva chunga kakipana kahin seijin ahi. Tuchung hin My Love from the Star episode 22 last part 21 explain ana bol kit tau hite. Episode 20 hung kipat na hin, Cheng in kei jeh a hiche leiset a na um got kahe, chule leiset a na um teitei le nathi ding jong kahe. Hijeh chun lungset in nei lungset, nei ngailutna jal in chetan. Kei hinkho sangin ken nang hinkho joh thupi jon kagel e. Nang nathi le kei jong hiche leiset chunga hin hing jou ponge, ahinlah ken kahin kou phat phat nahung ding gel ingting, ana kilhamon tange, atile Domijon in, ipi sei kisa nahim, kei ima ti ponge, ken nachang lha ponge, kaumpi jing ding nahi, atin ahi. Jan khat hi aluhkhomna lhon ahin, Cheng in atilin kakoma pat nagamlhat le kakou phat phat nahung jin, hinlah tua nachena dinga hin kahin kou teng nahung ding hahsa tantin, hiche hi kagel le nache ding hi tijat nan kadim e, nangin iti nagel em, atile Domijon in jong, kum 400 sung leiset in kana um in, mi apeng jin, ahung khanlet phat ule na atong jiuvin, phat chomkhat joule athi jiu kamun, hitia thipi thotho ding ipi kho a chihna thepna haona ahol jiu ham, kalung adong lheh in, hiche leiset chunga hin itobang hao hihen, ichan genthei hijongle athi thotho jiuvin, nang jong nikhat nathi thotho ding ahin. Leiset a kalungdonna pen kit khat chu, thil khat jeh in mi ni akinana jin, hinlah tun ken jong kahethem tai. Ven, eini jong nikhat le kikhen thotho ding ihi tina ahi, ana tin. Hiche jou hin upa le a lawyer pu chu ahung kimun, upan kei kahung doh loina di ngaito lojin ana tipeh in ahi. Nikhat hi Cheng jong shooting dingin ahung potdoh in, hinlah hiche ni hin Domijon koma chun, nang thu hi akiha thanval tan, injo boina um khante, hung da tan, atile Domijon in, kahe nai, kei kaum le romantic scene natho thei ji lou jeh a kahung ding neija dah ahi, tia ahung kihoulim lhon le Liu chu Cheng pui din ahung in, hiche ahin Domijon koma chun, nang nahung potdoh ding aboi di jeh a kei Cheng pui dia hung kahi, nalungthim se em, atile ipi dia em, imacha kagel poi, atile Liu in, nang hi nikhat che thotho ding nahin, nachedoh ni apat ken Cheng nung kajui pat kit ding ahitai, kachang lha deh lou di ahi, atin. Hiche ni hin Cheng umlou pet hin anu in Domijon koma chun, Cheng in nang hi aliens ahi, atin. Atah ham, atile aman jong henge ahin tin. Cheng nu in ahile, mihem vun toh akibang chet e, ana tin. Domijon jong a room in achen, akhut aga sop le ana apat athi ahung long lhan, ama jong alung akham lheh tan, leltah in alupna a chun ahungin athi bangin amo lup tan. Phat chomkhat jou hin Cheng jong shooting abolna apat in in ahung lhung tan. Domijon chu ahung hol pajin, hinlah insunga umlou danin agelin, tua hoija chena di anei ham, tia aga gel le Domijon golpan ama le ama akisugenthei jin, nang nakipasah e, ati chu ahin geldoh in, aman jong agana gangin alupna chu aga vet le athi bangin ana um tan. Domijon, na imut ham, naphat hinam, tin akom chu kicha pum le lai dipdap pumin ahin naiphei tan. Ahinlah Domijon chun kho ana hetapon, hijeh chun Cheng in jong a-op toh akol asuto in, hai hai hinam tia aga ngai le ana hai tapon. Hiche phat chun Cheng jong hakan akap in, Domijon thouvin, namit hah in, idia neidalhah got ham, nang beija kei i kati diham, tia lungna tah le pona tah a akap phat hin Domijon jong alol in amit chu ahung hah in ahung thoudoh tan. Cheng in, ipi dia hiti chan chu natho lou ham, atile, imacha katipoi, kalel val a, kho helouva kana imut kha ahijoi, nahung jong kana het lou ahitai, ati le achengin Lunlhia lungpum chun akolchah kheh in, nei dalhah hitam tin kana gel e, nang beja itin khu kaman diham, tin kap hai theilou chun Lunlhi tangmon ana lungin, hiche jou hin chengin, nachena ding ni ijat vat nalai ham, ati tan. Aman jong hapta khat bou avat tai, ati le chengin, ahile hiche hapta khat sung hi kipah tah in mangkhom hite, ana tin, nang kahin ngai ji teng, nalasah chu ana ngai ji ingting, ana kilhem lhem mai ji tange, atin. Hiche jou hin nikhat karnin akichem kit lhonin, hiche ni hin ahung kidai ko thim kit lhonin, hiche jou hin chengin Domijon chu ahin kouvin, ama jong che ding ati le lamlen highway lang joh ana lhungin, athaneina chu ana lhasam kit dan ana hitai. In agale lhun ahin chengin, insung chu candle dimset in ana vah in, hiche ni hin chengin, nache ding ahitan, nei kichenpi anga je, atin. Chuteng le nei lungsetna thimthu nana lel jan chun, sana khut jem jong nei napen, hinlah ken sum kanei talou jeh in, ima kana pe jou pon, hiche hi ngailut thilpeh a kanei nahi, namun mo ji teng, kei melin ana gel in lang, ana ve ji tan, atin, thilpeh ana pen. Episode 20 akichai in, episode 21 ahitan. Cheng teni jong in panga chun ana ding kit lhonin, chengin ven, tujan chu ipi ti ham, ahsi ho akikhom uvin, van jong jan dang sangin avah joi, atin. Hinlah Domijon in vang ima ana seipon ahi. Khopi sung langa jong chun thusoh sim hon ahsi ho kikhop thu le phat chomkhat kah louva leiset a ahung lhun loi ding thu ana seijun, chule mobile phone ho jengin jong ana vetsah un, ahsi ho jong chu ahung pul sausau tauvin, mihem ho jong chun ana vet nom thei lheh un, ahsi ho hung kikap suh chu chengin ngaichat thum anga je, ati le Domijon in ima geltoh lou le hechen louvin amo tahsan jiuve, ana tin, chengin angaichat athum pet hin Domijon in, cheng ken kei le kei kakingailut sangin nang kangailutna, kalungsetna asang joi, thil phalou lou nahi in, nang le nang nakiven phat anga je, kei nakoma kaum lou nahet manin nadei dijin ana chon hih in, nachanga ana kap hih in, chule nachangin neh ding ana ne ji hih in, na insung mi toh ana nekhom tejin, kasei ho hi sumil hih in, jan jongle vanlang venlang ana houpi ji tahih in, ajeh chu hiche ahsi ho hin nahin donbut ponte, hilaiya pat kaumna nahin mu lou ding ahin, ken nang kimancha abona kahin mu ding ahi, ajeh chu chunglanga pat hiche leiset chung hi akimu thengset e, ken hung kit ding, kahin ngaito ding, kap hih in, ken phatseh a nang koma hung ding bou kahin gel ding, kahung kit teitei ding ahi, ichan hahsa jongle kahung thouthou ding, ahinlah cheng kana hung theilou tahle nei ngaidam in, ima jouse haimil soh in, tin Lunlhin ana lung tan. Cheng jong kitim jou talouvin, amaja Lunlhi chu goju abang tan. Aman jong, nang kasuhmil ding vang hithei ponte, thil nom ahipoi, nangin iti hitia chu nagel lhah jeng ham, itin hiche chu hithei ponte, ipi dia nathip ham, ipi nagel a neidonbut lou ham Domijon, tia Lunlhi puma aga kinunghei le kipah tah a kiangkoipi dia agel a, ahinkho sanga jong a-itpa chun ana dalha tan. Chengin jong hung kile kit in, ipi dia nang sei bou nei ngaisah a, kei sei nei ngaipeh lou ham, damsel in tin jong kamcheng khatcha jong kasei naipoi, atin. It umtah Lunlhin alungin, hinlah phat chesa kou kit theilou bangin Domijon in alungset angailut melhoi cheng Lunlhia lungpum chun ana dalha tan. Domijon jong hi hiche ni hi ache lou jongle athi ding thouthou ahitan ahi. Phat chomkhat jou hin upa jong hi ajinu angol lou mental hospital a akoi jeh le Eura that ahi, ama ahi ti hi court in asei tauvin, hiche ni hin upa aphat lou ga hi khailih din thu atan tauvin ahi. Cheng jong Domijon umlouva pat tui le an jong nelouvin aum tan. Nikhat hi Leo ahungin, ipi dia hitia hi na um ham, Domijon hoiya che ham, ipi dia na changlha hitam, nikhat ken na dalhah ngeingei le, ken ka umpi ding ahi, kana tin, ahin hitin, um tahtah inte tin, kana gel pon, ipi dia ba na tahsan ham, ati le Chengin, ahipoi Leo, Domijon in kei dia ajo chan ana bol ahitan, ama jeh a tuni geija hing kahi, hiche thu hi kana hevah poi, ken ama din imacha kana boldoh jou poi, ache ding kon beh in jong damsel in ticha jong kana seiman poi, ahung kit ding ka kinem e, kei beijin hing jou pontin, eihaimil go jongle eimil thei deh ponte, kei jong ama louvin hing jou ponge. Phat chu kei khut in ana um le kana khongaisah thei ding ahi, ahinla anga vang ka nga thei ahi, atin thingna chu aven, damsel in aumna agalhung nai, atin, amit in lonlhi ahung longdoh kit tan. Phat chu ana chalchal in, nikhat Cheng jong akingaiton, ama le ama akihouvin, ka chena jouse, ilenna lhang ngen, ka vetna jouse, nang mel in ka mui, atin, tuni hi Domijon toh Nation Tower che dia kana kigot nikho lhon chu ahitai, atin, ama jong achangin, se lungleng tah in ana che tan. Hotel sunga chun achangin lungleng tah in miho lungkhat thakhat na alenkhom u chu aven, lungleng vai tah in ana tou tan, mi jong ache suh gam tauvin, aman jong vetna ding hetmo in apam lang chu aveve jeng tan, hinlah chomkhat jou hin amasanga chun pasal khat ahung touvin, aman jong kisunglel tah chun koi ahidem tia aga vet le, nitin le phat tina ana nga jing alungset pen, tangpa melhoi Domijon chu ana hitan, ama jong alungsung chu kipanan alodim tan, hinlah alungmit joh ana hitan ahi. Phat chomkhat jou hin Actress Award pe ding kin ahin gong un, hiche ahin actress jouse ana chen Cheng jong chu achen, hiche ni jong hin ache jouse chu akop ahi soh kei jun, ahinlah Cheng vang achang bou ana hin, mite umchan chu ana mo vet tan, mi jousen Cheng chu ana ngaisang pen un, ahung lhun chu mi jouse a-ao soh jeng tauvin, mipi masang laitah ahin phah ahin, mi jouse chu ading den gam tauvin, hiche ahin ama jong lungdong tah a adat lele le alungset pen, angailut pen, melhoi tangpa Domijon chu ahung tan ahi. Amani jong kipa vetsahnan, kipana lonlhi pum chun kimutona chu ana mang lhon tan. Domijon in phat chu ahin chalsah phat in, mi jousen Domijon chu amu kit tauvin, amaho jong akipah thei lheh un ahi. Domijon le Cheng jong kipah tah in akicheng lhon tan, a itia chengkhom din aum lhon tan ahi. Khatvei hi Domijon hi upa koma chun achen, na phatlou jeh a sum le pai, na insung mi, chule mi jouse nakimansah ahitai, atipeh in, hiche ve a hung kahi, ana tipeh in ahi. My Love from the Star, episode 1 to 21, explain ihin bolnau sunga, bolkhel, seikhel jouse, ngaidam kahin thum e, lungset in like, share, subscribe, sumil poute, ibolnau sunga, ipi nagel uvem ti chu, comment in hin seitauvin loite ho, aban tengle, hiche sanga movie nom tahtah, explain hin bol kit diu ahi, chuban le, itobang movie explain, idei uvam, ahilouleh movie explain nom tahtah nahet jongleu, hiche channel kithopina jal in hin seitauvin, aban hin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel soh kei tauvin, kakipah e.